już czarna noc ponura, straszy nawet cień na murach. Noc ta trwa już lat tysiące, chociaż świeci księżyc, słońce. Noc ta grzechem jest przetkana pierworodnym. Z boli Pana człowiek grzech ten pokutuje, śmierć mu włada, czar panuje. Lecz nadzieja jest też dana, przyjdzie Mesjasz z woli Pana, Bożą mocą ludzkość zbawi. Ale kiedyż On się zjawi? Kiedy przyjdzie w blasku chwały Rycerz wielki, ów wspaniały? By świat zbawić od ciemności, śmierci, grzechu i podłości. Ile cierpień jeszcze trzeba, by otwarto bramy nieba? Kiedyż przyjdzie Pan, Zbawiciel, złamy śmierć i da nam życie? To ta noc to wszystko zmieni. Zejdzie wreszcie Władca Ziemi. Da nam pokój, zło naprawi. Już go chór anioł wsławi. Czuwa z radosnym uśmiechem, zwierzątka Jezuska grzeje swym oddechem.
Każde z tych zwierzątek wie, że pan to z nieba, że zimno mu biednie, usłużyć mu trzeba. Więc każde jak może tak stara się pomóc, by było tu z nimi ich Bogu jak w domu. I dumne są bardzo i cieszą się przecie, że Bóg między nimi narodził się w świecie. A mały Jezusek do nich się uśmiecha, lecz zasnąć wciąż nie chce, tak jakby wciąż czeka. Maria z uśmiechem swemu dziecku szepcze. Czemu mi skarbie zasnąć ciągle nie chcesz? Czemu w dal spoglądasz? Kogo ci potrzeba? Zaśnij, Rzemi, zaśnij moje słonko z nieba. Nagle w środku nocy słychać głosy z dali. Co się tam dać może, bo może się coś pali? Wyszedł ze stajenki Józef, dal spogląda. Widzi jakiś ludzi, ktoś tutaj nadciąga. Idzie tu na Mario, jakaś karawana. Możni ludzie, znać to, rzecz to niesłychana. Ale myślę, Mario, że to są królowie, bo po co kolany mieli te na głowie? Jadą w naszą stronę. Boże, toż nam przyjdzie na pięknym wielbłądzie, czarny jakiś jedzie. Zaraz tutaj będą. Lecz oczom nie wierzę, oto z drugiej strony biegną też pasterze. Ależ oni pędzą, czy ich tam kto goni? Wiesz co, Mario? Chyba królów chcą przygonić. Noż cóż to, królowie też nas przyspieszają. Nic ja nie rozumiem. Jeśli jakieś mają pasterze z królami? Nonsens, o co chodzi? A może dla zdrowia sobie biegną młodzi? Ale o tej porze toż już gwiazdy blednią. Nie twórz się, Józefie, do dzieciątka biegną. Biegną do Jezusa? Skąd to możesz wiedzieć? Anioł mi to mówił. Chciałam ci powiedzieć, ale zapomniałam. Biegną złożyć dary i hołd jemu oddać i serca ofiary. I pewnie chcą zdążyć jedni przed drugimi. Kiedy tu przybędą, zatrzesz się nad nimi. Dobrze, droga Mario, przyniosę im wody. Pewnie im się przyda tutaj dla ochłodu. Ha! Jesteśmy pierwsi. Ledwieśmy zdążyli. Przecież żeśmy jednak królów. Żeście tu wygrali. Temu zawdzięczacie. W tak ciężkich na głowie koron nie macie. No i to zabrania nam też etykieta, by król na to pole gaja się krakieta. Dlategośmy właśnie wam wygrać tutaj dali. Jakby tam nie gadać, to myśmy wygrali. Byliśmy tu pierwsi. Bośmy was puścili. Szkoda z nimi gadać. Zostaliśmy. Ejże, no pasterze, z nami się równacie. Zaraz zobaczymy, czy tutaj wygracie. Jeszcze raz też król byśmy zwyciężyli. Czyście się szaleją po drodze napili. Przecież do Jezusa szliście dalej zdobyć, więc mi się nie kłócić, zaraz się pogodzić. Jezus się rozpłakał od tych waszych krzyków. Pogódźcie już się prędko i bądźcie już cicho. Pan Bóg przed nas płacze. Przebaczcie, Panie. O, weźmy myśliwi myśliwi są. I wy, pasterze, raczcie nam wybaczyć. Chcieliśmy być lepsi. Jezus przed nas płacze. Dobrze, że zgodziliście te głupie zawody. Swarty nam nie trzeba. Może komuś wody? Patrzcie, oto znowu do was się uśmiecha. Dobrze, że jesteście. On tu na was czekał. Panie nasz i królu, przyjmij nasze dary. Razem chcemy złożyć serca swe ofiary. Od niej rybra, kadzidło, złota drobne, panie. A od nas przyjmij te pewne na uzdrowienie. Dwóch zaś nas, o panie, służycie tutaj. Jeden musi wracać, czekają go trzy. Dzięki wam, kochani. Bierzcie jeszcze wody, boście utrudzeni bardzo tą podróżą. Dzięki wam i za to, że chcecie nam służyć. Dzięki wam za wszystko i on wam dziękuję. Ale teraz bardzo snu już potrzebuję. Czuję, że wnet zaśnie, więc kłaść go już będę. Zaśpiewajcie jeszcze do snu mu kolędę. Jesus.
górze. Na górze służę. Jestem jakby... O! Dobre słowo. Kwalifikowaną pomocą domową. Oho, idzie Herod. Wiem, jak co zrobię. Szybko w kąciku schowam się sobie. Dobrze wiedzieć, co Herod radzi. Jest potem co? Powiadać na czeladzi. Tylko mu coś nie myśli, że posłuchuje. Ja się po prostu interesuję. Ciężki żywot jest Heroda. Wszędzie zdrajcy, długa droga. Każdy pragnie abdykacji. Wciąż są tej tam demokracji. Nie pozwolę! Jestem królem, władcą świata i w ogóle. Kto dziś na mej drodze stanie, straszną karę mnie dostanie. Brawo, brawo, mój Herodzie. Silne rządy są niż w modzie. Ktoż ty? Jakże się tu dostał? Pilnowania dałem rozkaz. Jak rozstrzelać rozkaz straży? Bo jak widzisz, ja tu włażę. Tyle, że to nic nie zmieni, bo ja panem świata cieni. I jak zechcę, tak tu stanę. Zwątnie diabłem, węż szatan. Boże! Diabeł! Po co wzywasz tu imienia niebieskiego? Jak jest twoim przyjacielem, dogadamy się, kolego. O czym będziemy rozmawiali? Idź precz, mieście piekło spali. Nie chcesz dzisiaj ze mną mówić? Trudno, to cię można zgubić. Cóż, niech władza biorą młodzi. Czekaj, czekaj. O co chodzi? Nic takiego, tylko tyle. Przecież już królem tylko chwilę. Nowy król nie zacznie władać. Chciałem pomóc, nie chcę zgadać. No to trudno, cześć frajerze. Nie, nie, czekaj. Mówiąc szczerze, to był żart, mój panie czarcie. Cóż to, nie znasz się na żarcie? Proszę, siadaj. O co chodzi? Jaka władza? Jacy młodzi? Powiem więc bez lania wody. Jest na świecie już król młody. W Betlejemie się narodził. O co ci znów kurde chodzi? W moim królestwie nowa władza? Panie szatan, pan przesadza. Betlejemie? Diabełeczku, mam agentów w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny. Nie ma groźnej tam dzieciny. Przestań ty mnie denerwować. Z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę, myśl o chwili. Ty trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli? Owszem, byli. Powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokłonem i za gwiazdy szli ogonem. Nie, nie byli niebezpieczni. To wariaci jacy śmieszni. Toż to debil durnowało! Sześć ich na nas marnowało! Przyszli oni w twoje ziemię króla znaleźć w Betlejemie i uczcili darem złotym. Nie wiedziałeś, głupczo, o tym? Jest na świecie już król nowy? Zamach sadem już gotowy? Nie ma więc o to, że czekać. Brać pieniądze? Uciekać. Obym stąd. Boże, drogi. Szybko, złoto, no i mam. Siadaj, spokój, po co trwoga? Po co zaraz zzywać Boga? Słuchaj, ten król przecie to dopiero małe dziecię. Nim dorośnie by ci wadzić, możesz teraz je tu zgładzić. Więc mam dziecko małe zabić? Krwią niewinną ręce skrwawić? Wzdrygam się, jak on tak gada. O, szatańska jest to rada. Lecz gdy władza zagrożona, trudno, rzecz postanowiona. Niechże zginie ten król nowy. Już na zbrony jam gotowy. Stój, poczekaj, miły draniu. Co ty wiesz o zabijaniu? Wszak od tego masz żołnierzy. Im się rozkaz ten powierzy. Słusznie mówisz, lecz już jeden nowy pomysł mam gotowy. Gdzie on jest, ten król dziecinny? Jak odróżnić go od innych? Zabić jedno czy tysiące? I tak, piekło goryjące, każe zabić wszystkie dzieci. Wszak i jego głowa zleci. Dobrze mówisz, no mój królu. Sprawisz ludziom może bólu. Tak, pomysły was, tyranów, gorsze są niż nas, szatanów. A więc rób tak, spraw się dzielnie, a zarobisz na patelnię. Do mnie, mój hetmanie. Jaki rozkaz właśnie, panie? Bierz żołnierzy, niech się stanie, do Betlejem, mój hetmanie. I dam wszystkie bezróżnicy, zabij dzieci w okolicy. Co mam zrobić, jaśnie, panie? Żart to jakiś czy? Hetmanie, jasno chyba rozkaz dany ma być zaraz wykonany. Tak jest, panie. Więc korona ocalona, pójdź zbrodniarzu na ramiona. Bardzo się utrudził chyba, idźże teraz odpoczywaj. A ja patrzę, lecę sobie, zrobię kocioł dobry tobie. O mój Boże, co usłyszała, aż się jest trzęsę cała. A ten Herod, czort się robi. Już wiem,
Czemu nie ma żony? Ale nie ma co się chować! Trzeba szybko biec, ratować! Ostrzec Marię i Józefa, i dzieciątkiem są ucieka. Spełnić to, co rozkaz każe. Zabić dziecko, lecz iść muszę, chociaż ból rozsadza duszę. Hej, pasterze, zejdź mi z drogi! O, pan hetman, Boże drogi, co też pana tu sprowadza? Rozkaz mi wydała władza, więcej z drogi. Nie słyszycie? Bo jak nie, to zapłacicie życiem. Zabić nawet ją gotowy. Ale hetman dziś nerwowy? Cóż za rozkaz to szalony? Przygnąć tu w nasze strony. Może Maćko, on zra dziecko. Chciałbym zamordować dziecko. Skąd to wiecie? Zdrada! Zdrada! Muszę walczyć. Trudna rada. No, hetmanku, rośnie w górę. Chyba, że chcesz dostać kulę. Oto czorta, co to znaczy? Maciek. O czym was tym ja nie wierzę? I to mają być pasterze? A na co dzień tacy święci? Nie jesteśmy już pastuchy. Już ochrony na agencie. Jałka, słyszysz mnie? Odbiór, załatwione, pole czyste. Mamy tego terrorystę. Świetnie, chłopcy, dawać tego złego sługę diabelskiego. Patrz, ty kogo zabić chciałeś. Lecz się nieźle spakowałeś. Lecz co teraz z nim robimy? Teraz wolno mu puścimy. Że ja? Słucham? Ja nie wierzę. Hej, nie krzyczcie tak, pasterze, bo Jezusa obudzicie i go jeszcze przestraszycie. Dobrze, cicho już będziemy, ale puścić go nie chcemy. Dobrze mówią, Marię droga, wszak on chciał tu zabić Boga. Nie, on nie chciał krzywdy dziecka. Obca jest mu myśl z dziecka. Znam ja jego serce lepiej. Matką Boga jestem
przecież. Klnął na niego cię, hetmanie. Powiedz szczerze na pytanie, zabiłbyś Jezusa mego? Nie wiem, czy mi uwierzycie, lecz przysięgam na moje życie. Obym ja się nie mógł zbawić, jeśli chciałem go tu zabić. Po co źle tu do nas przyszedł? Jam ratował jego życie, aby inny go nie zabił. Jam cię przecież sam tu zjadł. Taki rozkaz miałem przecież. Przyjść musiałem, ale dziecię. Chciałem porwać dzieci słować, dziecko rodem uratować. Ja mam honor, póki żyję. Dziecka nigdy nie zabiję. Ja mu żołnierzem jest mieczakiem. A więc jesteś nam tu bratem. Puść go, mi panowie. Lecz hetmanie, myślę sobie, po co wracać ci do dworu? Tam są ludzie bez honoru. Zacznij Jezusowi służyć. Zostań z nami jak najdłużej. Jego służbą zbawisz siebie. Zmarzysz grzechy, będziesz w niebie. Jestże dla mnie przebaczenie? Z dawnych grzechów odkupienie? Ty żałujesz? Tak się stanie. To jak? Idzie? Czy zostaniesz? Więc od dziś chcę służyć jemu, Bogu w dziecku zrodzonemu. A więc witaj, bracie drogi. Wejrzę w nasze niskie progi. Jutro długa droga czeka. Więc niech każdy z nas nie zleka, tylko idzie odpoczywać, bo zmęczony każdy chyba, ale jeszcze raz na noc zaśpiewajmy na dobranoc. Lecz na zakończenie spójrzmy jeszcze tu na scenie.
to i święta już rodzina. Maria ulepili syna, przy nim inni się zebrali, jedni bliżej, inni dalej, pastuszkowie, aniołowie, Jagna, hetman, trzej królowie. Oni byli z niej w potrzebie. Teraz wszyscy są już w niebie. My do nieba też idziemy. Kiedy z nimi tam będziemy? Bo za dobre, święte życie Bóg nagrodzi nas obficie. Trzeba o tym nam pamiętać, zwłaszcza teraz, kiedy święta są Bożego Narodzenia. No to koniec. Do widzenia!